Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhan i. Amin. Shalom amang inang, selamat pagi, happy Sunday, salam sukacita, selamat beribadah Bapak Ibu Saudara-saudara yang bisa beribadah hari ini. Tuhan memberkati. Dan bagi amang inang yang tidak bisa beribadah entah karena situasi, kondisi kehidupan, sakit, penyakit, pergumulan, amanami, inanami naung matua naung suda gogo, Tuhanta ma tongtong na marorot daging nang tondimuna. Tabi mardongan tangiang tu huria, ruas, keluarga nang parhalado di dia pe hita marhuria, marminggu di bagasan sadari on. Amang inang, kita sudah memasuki minggu ke-17 dung Trinitatis, yang mana di gereja kita hari ini diperingati sebagai Season of Creation atau Minggu Ekologi, perenungan penciptaan bumi dan segala isinya oleh kuasa Tuhan. Amang inang, tetaplah setia hidup di dalam doa sembari memuji Tuhan, dan mari kita dengarkan firman Tuhan hari ini untuk kita. Psalmen 104 ayat 1 sahat tu 3, ditamba 13 sahat tu 24. Puji ma Jahowa, ale tondingku, na bolon situtu do Ho, ale Jahowa Debatangku. Marpangkean hasangapon dohot hamuliaon do Ho. Hatiuron dialithon Ibana hira ulos. Ibana pahembangkon angka langit songon rimberimbe. Ibana manggulanggulangi di angka aek bilutna parginjang. Huretana do dibahen angka ombun i. Mardalandalan do Ibana di atas habong ni alogo. Butongan ma angka hau ni Jahowa, angka hau ares ni Libanon, angka na sinuanna i. Disi ma marasari angka pidong, siboru tasik i na marjabuhon hau tusam. Angka bedu do nampuna dolok angka na timbo i, haporusan ni angka antuasu do angka dolok batu. Ibana mambahen bulan panjujuran tingki, diboto mataniari do hasundutanna. Ho do mambahen haholomon jadi tubu ma borngin, disi ma gumamang saluhut binatang harangan. Singa na bajar, angka na patungaor mangido sisoroonna jala mangalului sian Debata sipanganon nasida. Binsar mataniari manginsurut ma nasida laho manggompang tu bagasan liang nasida. Ruar ma jolma i tumopot ulaonna, na pinuhutanna rasirasa bot ari. Tung na lan situtu do angka jadijadianmu, ale Jahowa. Saluhutna i dipauli Ho marhitehite hapistaran. Tung gok jadijadianmu do tano on. Demikian firman Tuhan. Amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, sebuah rangkaian ucapan syukur memuji Tuhan yang disampaikan oleh pemazmur yang menjadi khotbah di tengah-tengah gereja kita hari ini, yang bertepatan dengan peringatan Minggu Ekologi, Season of Creation, yang mana gereja kita mengajak seluruh umat warga HKBP dan Bapak Ibu yang mendengar renungan ini untuk senantiasa melihat kebesaran Tuhan melalui karya ciptaan-Nya, langit, matahari, bulan, bintang, laut, hutan, dan binatang-binatang lainnya. Ende di hurianta mandok, puji ma Jahowa, manang puji ma Debata na songkal. Puji ma Debata na songkal, pasangap ma goarna, puji ma angka rura dohot lung, angka dolok na timbo. Demikian rangkaian syair di buku ende kita yang mengajak kita untuk senantiasa memuji-muji Tuhan dan melihat kuasa kebesaran Tuhan melalui karya ciptaan-Nya. Amang inang, dipajojor parpsalmen do tu hita di Minggu sadari on angka dia do habalgaon, hamuliaon, hasongkalon ni Debata marhite angka jadijadianna. Amang inang, lihatlah bagaimana langit diciptakan oleh Tuhan. Cobalah hitung dari ujung ke ujung, Apakah manusia mampu mengukur panjang, lebar, tinggi langit yang menaungi kita? Lihatlah gunung-gunung. Bapak, Ibu, saudara-saudara, alangkah luar biasanya Tuhan yang kita imani, yang menciptakan gunung-gunung dan meletakkannya sedemikian rupa, sehingga tercipta sebuah pemandangan yang sangat luar biasa, yang sangat indah. Ketika kami melayani di daerah Silindung, kami sesekali sering naik ke Dolok Siatas Barita yang berdekatan dengan Salib Kasih, dan di sana kami sangat menyukai view pemandangan Rura Silindung dari Dolok Siatas Barita. Luar biasa. Di kala kabut datang, Rura Silindung bagaikan hamparan laut. Amang inang, kita seharusnya semakin memuji-muji Tuhan. Lihatlah tumbuh-tumbuhan dan ikan di laut, yang setiap hari mampu mencukupi kebutuhan umat manusia, miliaran umat manusia, tetapi laut mampu mencukupi kebutuhan kita. Tiada henti-hentinya manusia menjala, menjaring, mengambil, dan mengeksploitasi, ya, laut beserta isinya. Namun tiada berkesudahan. Ndang marnasuda. Ganup ari nelayan akan datang, kapal laut akan datang untuk membawa ikan dengan berbagai macam-macam jenis. Bukankah seharusnya kita mampu melihat kemuliaan Tuhan melalui ciptaan-Nya itu? Lihatlah anggur itu. Ya. Di sini pemazmur mengajak umat Israel untuk melihat karya Tuhan melalui anggur, yang mana anggur dari Israel, Bapak Ibu Saudara-saudara, begitu terkenal di seantero dunia ini. Lihatlah pohon kayu itu, diciptakan sedemikian rupa. Molo di hutanta, di hutanami, haminjon. Tung longang situtu do roha, disigi ma haminjon i, dung i margota ma, jala boi ma gotana i haminjon i dipangke tu angka na ummuli. Luar biasa, Bapak Ibu Saudara-saudara. Mulai dari tumbuhan yang terkecil, kayu yang besar, Tuhan menciptakannya itu sedemikian rupa. Adakah kita melihat kemuliaan Tuhan dalam hal itu? Lihatlah burung-burung di udara yang senantiasa melakukan aktivitasnya, terbang dari sana ke sini. Berbagai jenis, ya, hampir tidak terhitung jenisnya. Dan tentunya masih banyak lagi yang belum diketahui, dikenali jenis-jenis burung yang ada di dunia ini. Lihatlah bulan itu. Ketika malam tiba, dia ada. Dan berbagai tulisan-tulisan, ya, sains atau tulisan-tulisan orang-orang fisika, astronomi, ya, andai kata tidak ada bulan, bagaimana, Bapak, Saudara-saudara? Ya, itu ada sebuah film sains, ya, ketika bulan keluar dari orbitnya, maka akan sangat berdampak kepada dunia ini. Luar biasa, it's amazing, Bapak Ibu Saudara-saudara. Dan ketika malam tiba, binatang-binatang di hutan beraktivitas mencari mangsa, mencari makanannya. Amang inang, luar biasa karya ciptaan Tuhan, luar biasa kemuliaan Tuhan melalui ciptaan-Nya. Dan lihatlah manusia itu diciptakan sedemikian rupa dan dikandung di dalam rahim kurang lebih 9 bulan. Molo taparatehon ianakhonta nuaeng, amang inang, ya, molo taingot dung di bortian jala dung sorang imana, ya, malahan adong didokkon hira botol ninna hape, lam magodang, lam magodang, songon i nama bagakna, ulina, gantengna nuaeng. Boha do hita mamereng saluhutna i, amang inang? Dan yang terakhir, melalui Yesus Kristus Tuhan kita. I do umbahen na didok di epistel di Minggu sadari on, ai songon on do holong ni roha ni Debata tu portibi on. Pola do Anakna na sasada i dilehon asa unang mago ganup na porsea di Ibana, asa hangoluan na saleleng ni lelengna di Ibana. Kemuliaan Tuhan, habalgaon, hasongkalon ni Debata. Puncaknya kita lihat dalam pribadi Yesus Kristus Tuhan kita, yang rela mengorbankan dirinya menjadi korban penebusan bagi kita umat yang berdosa ini. Kiranya semuanya itu semakin memperkuat iman percaya kita untuk memuji-muji Tuhan dan senantiasa menjaga ciptaan Tuhan supaya tetap lestari, supaya tetap nyaman, supaya tetap terjaga. Amang inang, di dia pe hamu maringanan marhuria marminggu sadari on, tapuji ma Debata na songkal i marhite-hite angka na tinompana. Dipasu-pasu Tuhanta ma hamu saluhutna. Ai martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Diparbadiai Debata sipardame i ma hamu gabe sun denggan, jala diramoti ma roha nang pingkiranmuna, ias so hasurahan sahat ro di haroro ni Tuhanta Jesus Kristus Sipalua i. Amen.